Gute. Sind ja schon die ersten Nobligen da und Ausländische noch dazu. Ja, grüß Gott, der Herr. Kommt, sitzen auf Stuhl, Herr, kommt, sitzen. Kommt, sitzen auf Stuhl, ja, so ist gut. Ich hole gleich Marilyn und die geben Ihnen Zimmer, Essen und Trinken. Ach was, Trinken kann ich auch gleich geben. Andere Herr auch kommen, sitzen auf Stuhl, komm, sitzen. Komm, hab ich noch Stuhl frei, komm, sitzen. Ja, da, sitzen, so. Ja, was wollen trinken? Bier, Wasser, Limo? Wodka! Trotzdem bist du so allein und du siehst so traurig aus. Komm in meinen Arm, lass es raus. Glaub mir, ich war, wo du bist und weiß, was es mit dir macht. Doch wenn du lachst, kann ich es sehen. Ich seh dich mit all deinen Farben und deinen Narben hinter den Mauern. Ja, ich seh dich. Lass dir nichts sagen. Nein, lass dir nichts sagen. Weißt du denn gar nicht, wie schön du bist? Fürst, Ihre Worte sind wie Musik auf meiner Seele. Musik? Schöne Frau wollen Musik? Ja. Bartolowitsch, bring mir Balalaika. Mach ich Musik für schönste Frau von Wolgastrand. Ja, aber mir haben ja gar keine Balalaika da. Großes Fürst, ist sich Balalaika in Reparatur. Musst du machen anderes Musik. Geht sich jede Musik in liebendes Herz. Des Liedl, des derf er net für die Gräfin spulen. Des is des Liedl, des er immer der Marilyn vorspult. Die, wenn des hört. Ja, aber die hört's doch net. Des derf er net machen. Sehnsucht brennt in meinem Herzen, wenn ich in deine Augen schau. Küssen will ich diese roten Lippen, träumen nur von dieser einer Frau. Wenn's schee macht. So, meine Damen. Ich hoff, die Hufen sind jetzt schee eigewaacht. Da können wir mal fortfahren. So, da kommt. Darf ich mal bitten? Das Fürsterl, jawohl. So. Ganz schön, ganz schön viel Ohrhaut, hä? Ja. Das andere Fußerl, genau. Ah, da muss man ganz schön rein. Ja, das langt jetzt schon. So, jetzt kommt die junge Dame. Oh, ja, das macht nix. Ah, des is schun was anders. Ja, do is noch net so viel Hornhaut drum. Ja, do. Ja. Andere Fusserl. Sie machen das schon sehr gut. Ja. So, ja, des passt jetzt schun. So. Un jetzt kommt noch mei einzigartige Whirlpool-Massage. Meine Damen, schee entspannt zurücklehnen. Gell? Ja. Gell? Ja, gell? Ja, ja, schee entspannt zurücklehnen. So. Gehn mer oba, genau. Schun was anders. So, so. So, un jetzt schee entspannt zurücklehnen. Der Monsieur Schorsch werd des alles richtig mache, gell? Moment. Ja, da bin ich gespannt. So. Jetzt kommt die Whirlpool-Massage. Ja, das ist ja schön. Ja, das ist ja wunderbar. Ja, toll. Passt, gell? Schee, ja? Ja, gut. Ja, unglaublich. Sehnsucht spüre in mein Herz, wenn ich mir in deine Augen schau. Busen Mägde, deine roten Lippen, träumen nur von der einer Frau. Und mit dir die Sterne am Himmel drum abzählen und dabei doch merken, der schönste Stern bist du. Das war schon mal besser. Wir verbringen all die schönen Stunden und danach ein feines Säufe immer sein. Sehnsucht muss ich dann aa nimmer spüren, wenn wir mal beieinander sind, wir zwei. Nix wird uns danach aa noch mehr trennen, weil dann gehörst du nur noch mir allein. Schee war's. Schee war's schon. Ganz schee war's.